Magnano mbala tsara amintsika jiaby, bonsoir amintsika jiaby. Histoire tio, histoire tegna marigny. Tsy hoe rano foroniko izy ty, tsy hoe tangataka partage, tangataka j'aime za aminazy ty, fa izy ty histoire marigny. Olo marigny nitantara izy taminao ary nikoragna tamy fotoagna lava zay, tamy fotoagna ela. Koragnesany nagnadiady azy tsara za. Za tsy mahay le histoire anazy na vandy na tsy vandy fa le olo nikoragna tamina zavatra marigny. De izy ty moa zegny ta Madagasikara teto fa izy tiky tsy tasambava fa izy Tambanja. Tambanja zegny nisehoan'le histoire hoe nisy viavy araiky zegny izy mipetraka agny à France. Zegny hoe tsy a Madagasikara izy mipetraka fa izy en France, zegny hoe izy olo avy ambanja. De nande fotoagna hoy izy olo tsy manambady, tsy haiko eky izy na veuve eky izy na nisarabady eky tsy nitantarainy taminahy fa izy zegny célibataire izy sady mipetraka agny en France izy no sady miasa agny en France. De nandeha fotoagna avy teo izy de misy kamaradiny zegny nikoragna taminazy hoe fa misy olo zegny tia hangala contactinazy. De kafa nagnano karaha igny avy teo de nagnadiady zaho izy de afarana avy teo nameko izy le contactinahy, nikeko zegny le namany nagname contact izy. De zareo roy zegny samby viavy, samby avy ambanja zareo ary samby mipetraka en France fa araiky ty zegny manambady a Madagasikara, araiky ty zegny tsendriky manambady. De araiky ty zegny isaka vakansy igny zegny izy mandeha a Madagasikara. Fa araiky ty zegny mahalagna fô izy mandeha agny satria zegny izy tsisy vady agny de izy tsy de mandeha agny loatra. Fa araiky fô zegny tegna mandeha agny isan-taogno zegny tsy ary tapaka izy mandeha Madagasikara. De nandeha amizay fotoagna avy teo de namany ty amizay zegny nandefa message taminazy misy olo mitady numéro anao amina ato, est-ce que afaka ameko izy le numéro? De nagnotany zegny izy, de nagnotany fa nanakôry. De le lelah ty zegny nila i kamaradiny, zegny hoe nila i kamaradiny io zegny lalahy io fa le kamaradiny nivôlagna hoe za fa manambady. De nikoragna teo zareo nikoragna teo tagnatin'ny soirée izy de le lelah amizay nivôlagna taminazy hoe fa za tadiava viavy taminazy. De misy namako izy agny izy tsy manambady izy fa tsy haiko anao sa mety aminazy sa tsy mety aminazy fa volagniko aminazy ndraiky ozy araiky ty de anao ka mety aminazy izy andre mikoragna, anao ka tsy mety aminazy izy de andre tsy mikoragna. De atokisako anao izy izy lehilahy tamin'ile namany io fa amesa za contactinazy de ambesa izy za mbola angataka permission aminazy, ok. De nangataka permission amizay izy de namena amizay contact de nagneky izy namena contact amizay tsy andrany haligny io fa andro hafa après an'igny zegny de namentany contact. Tsendriky nifankahita zare, tsendriky nifankahay feky fa tamin'ny alalan'ny kamaradiny viavy ty zegny nampifankazatra i viavy ty ndraiky i lalahy. De nikoragna zare zay izy isan'andro mikoragna zay. De kafa tonga vakansy tamy magnaraka hoy izy za nandeha hoy izy za tonga tany zahay hoy izy zare samby avy zare samby avy ambanja fa i viavy ty zegny mipetraka France za de lehilahy ty ndraiky ambanja ao fô. De mandeha magnano vakansy ambanja zegny zare isaka i viavy ty zegny mandeha agny. De isan-taogno zegny viavy ty mandeha tany zegny kafa miaraka zare de tagnatin'ny vakansinazy nandeha tany izy zare nagnano location na tomobily. Zegny hoe magnano location na tomobily zegny zare indesin-jare mandeha mitsangatsangana. Tsy haiko ambanja ao sa misy olo mpagnano location tomobily de magnano location tomobily zare mandeha mitsangatsangana de magnano igny partout. De tandra raiky amizaiky avy teo kafa nody izy nandeha avy nagnano vakansy nody ta France izy de nivôlagna amizaiky le lalahy ty taminazy fa misy namako izy magnambidy tomobily ato, namako ty setro izy de tomobily ty izy ambidiny namako izy de sako le tomobily fa vadiko za tsisy vôla de sode vidintsika zegny izy amizay anao avake mandeha ty igny izy atsika hoy izy efa tsy miraha eky, efa tsy mamôndro tomobily eky atsika fô efa managna nintsika personnel.
le lalahy ty taminazy sady za olo fa manana permis za olo mahay mitondra tomobily hoy izy sady mba tiako koa izy zaho izy mba mitondra tomobily le raha anao avy aty izy fa tsy raha hoe mangala chauffeur magnino antsika mamondro tomobily le lalahy ty taminazy de koragna moa milamigny tagnatin'ny vacances taty zegny tsisy hadihady ary nahafatany koa zegny tsisy problème de nilamigny koragna de tsy magnino zegny ohatrino zegny ohatra zegny ao prix-nazy ok tadiavako solution zegny le viavy de nividiny le tomobily avy teo azo tomobily araiky igny edy azo tomobily araiky igny de viavy ty zegny izy ka izy mividy raha zegny izy ka izy tonga magnano vacances agny zegny magnamboatra taratasinazy tsara de nandeha fotoagna ho izy de avy teo lalahy ty ndraiky zegny mbola midoko amin'ny ray aman-dreniny fô zegny izy fa tsy le olo hoe efa manana tokantrano manokana igny de kafa avy agny zegny zare de mamondro chambre fogna zegny zare midoko akao agnatin'ny fotoagna lava satria zare zegny tsy tianjare elingilegnin'olo zay magnano laviany zare zegny tsy tianjare elingilegnin'olo de sady mamondro chambre zegny mamondro tomobily de fa azo tomobily de tafara akao izy de nivolagna tokotany izy de tokotany monora ho izy de zay olo samby avy amy tanàna eo de le toerana koa izy tsara taminao de nividigny koa le tokotany nividigny tokotany igny de kafa nandeha fotoagna hoy izy de nitaraigny koa le lalahy ty fa nividigny tokotany de fa direct nagnamboarana tragno nagnano zegny kafa voareglé raha jiaby de direct nagnamboarana tragno nagnano zegny nividy tomobily nividy tokotany de nagnamboarana tragno de vita igny avy teo de tomobily azonjare ty ndraiky zany tsy tomobily le ino ma volagnako tsy tomobily personnel igny donc tomobily ty agny fa mety tomobily na famille igny donc tomobily ty le azonjare voalohany de le lelahy ty amizay zegny nivolagna taminazy avy teo hoe fô zaho izy ty azo tomobily personnel hoe mba ninahy zegny izy hoe mba za mitondra izy igny zegny hoe mba tsy hoe mba voiture igny zegny mba tsy tomobily karaha igny zegny za hoy izy lalahy io taminazy de le raha zegny mavesatra aminazy à chaque fois le raha lalahy mangataka izy aminazy fa fitiavan'ny lalahy fogna hoy izy de magnamia fogna izy de hoe zegny miafy fogna zegny izy amy raha aminazy amy France agny fa de magnano économie izy de magnandefa voly amy lalahy de andeha fa ndraiky zegny tomobily araiky farany igny fô amizay zegny misôratra amy lalahy personnel fa le raha jiaby taloka igny zegny misôratra amy viavy izy mandeha agny zegny magnamboatra taratasy jiaby misôratra aminazy natoky baka viavy ty tamin'izigny fa hoe tsy misôratra amy lalahy ty zegny le raha fa misôratra amy viavy fa tomobily personnel igny fogna zegny nangatany lalahy hoe mba misôratra aminazy amy anagnaranazy le raha satria zare tsy fivadiagna le hoe vita mariage fa mbola fivadiagna le hoe mbola fivadiagna tsy vita fomba zay ndraiky la famille lalahy fa mahay viavy ty de kafa nandeha fotoagna avy teo izy igny de zay ndraiky izy avy nisy fotoagna zare zegny nifamaly tamina questionna tsy aka sa hoe andeha soirée lalahy ty de mikoragna zare de tsy antsika tiany viavy ty tapagna le raha fa hoe lalahy fa mekimeky andeha soirée de igny zegny avy nisy fotoagna zare nimalony izy igny hely tsy questionna raha ela feky zegny ke izy na izy tsy nandeha aby raha fa amy minute fô izy de vita malone fe de nambelako izy nandeha soirée tagny hoy izy maly io fa ela feky malonjare de raha volagniko zegny ke fa mandeha 5 taogno tagnatin'izegny tao fa 5 taogno tagny relation'jare igny hoe nividy tomobily nividy raha de fa nahazo tomobily izy na de izy zegny tsy miasa lelahy ty tsy miasa de andifasany vôla hoy izy 25 millions par mois i lalahy ty io sady ikarakaragna rahanjareo sady agnanaovany bazarinazy plaisiranazy 25 millions total mbola amina facturany raha jiaby nalefako taminazy io izy jusqu'à zay fogna hoy izy nizaraka de nandeha fotoagna avy teo lalahy ty ndraiky nivolagna taminazy hoe fa maratra tomobily oui alokan'izegny ndraiky edy natonga viavy ty nasaky nivolagna histoire hita amina ka tadidintsika tamy fotoagnany nisy viavy zay hoe nagnano mise en scène zay ndraiky raha nitsaboinjare tamin'izegny hoe lalahy ty hoe jambulnazy karaha vadina ty de nisy viavy nagnasarisary vadiny igny nagnasarisary anabavin'ny lalahy nangataka vôla 25 millions azontsika ono za aminjaiky nagnano vidéo fitato hoe fô escroquerie oza raha ataonandre zegny oza de viavy nahita vidéo saky ny viavy amizay nitantara raha ita amina de nivolagnin'ny viavy hoe za ozy tsy hoe andeha hitory azy
za tsy andeha gadra izy za tsy hoe ny karaha nahy fiaigna fa mba ampitandriny viavy sasany karaha zaho izy mafora amina lalaty-tiagna io ampitandriny zare tiako izy tamina de publienao raha io izy tamina fa tsy mampagnino za zegny fa aza tonkono fa ho zagnarina ana fa tany favianay tsy magnino tonkononao fa efa elaela zegny le raha niseho de mety efa dignadignan'olo zay de za tsara nanagna courage ny publier raha ty ka tsy niany za nanagna courage ny publier izy ty satria efa misy maromaro zay hitako ato de nandeha aminjefy fotoagna de nitaregny lalaty fô maratra tomobily vadiko ao izy andrarivariva zegny 5 heures volagny naratra tomobily ty de zaho izy andeha amin'ny garage andeha amboatra izy ty tseky sa tsy velogny demariera tsy akino tomobily de andeha amy garage lehilahy mialan'ny lalahy teo ny coinsanjareo de andeha amy garage zaho izy tondra tomobily tsika ty le fa maratra izy de ok viavy tsy magnino zegny de nandeha izy nandeha lalaty zegny de igny naharegnesan'ny viavy izy farany tsy regny viavy eky izy 5 heures igny nandeha fotoagna tsy regny viavy ty izy jusqu'à 21 heures izy de nanjaka nagnantso ray aman-dreniny lalaty zegny izy de nanontany hoe fô aiza mo izy satria izy tsy regniko izy mbola 5 heures izy nivolagna tomobily naratra igny naharegnesako izy farany tsy haiko tany misy izy satria misy raha mahazo izy za miasa alô viavy ty de nivolagna amizay zegny anabavin'ny lalaty fa hoe izy te marina nagnaposy tomobily nandreo nandeha agny fa tsy hainay hoe aiza tany nagnamboarany tomobily fa nitondra tomobily nandre marina izy nandeha agny nagnaposy tomobily de ok de miambagna nandeha andra faharoa fahatelo tsy haiko efa firy andra izy igny de efa nanjaka mitomoagny zaho izy tsy haiko raha mahazo izy tsisy olo mahita ny misy azy ho zare hoy izy zaho izy tsy haiko tena antrehako aigninaho satria hoy izy tanandre zany relationjare zany relation'olo le hoe fankatia be igny relation'olo le hoe tsisy olo tsy mahay fa relationjare zegny hoe tsy de loatra hoe partagenjare amin'olo zegny le vie privénjare ndraiky zegny zare hitan'olo amy public ohatra hoe zany hoe ka misy raha mahazo zare zegny tsy de loatra hain'olo zegny hoe hoe lalahy tsy hain'olo loatra tany misy izy tsisy olo mahay programme anjare loatra de ankoatran'ny la famille lalahy zegny tsisy olo mahay programme anjare de nanjaka niinsiste viavy niangavy tamin'ny anabavin'ny lalahy io hoe alô mba zava amy tany mpanamboatra tomobily ambanja ao izy aiza tany misy azy de nandeha nizahagna tsy hita izy tsy hita lalaty nandeha herinandra nandeha 2 semaines hoy izy tsy haiko sa indraiky tsenjiky nandeha mois de efa namifilatiky saigninahy izy satria iray aman-dreniny izy hitako izy karaha hoe tsy hitako hoe zare voalohany nagnano asa alô zare avy takeo izy tsy hainay tany mboany izy fa magnano ifa mandeha karaha ty zare avy teo izy efa navomboatra zay saignazy tagnatin'ny 2 semaines 3 semaines tsenjiky nandeha mois ndraiky de avy teo tamy fotoagna tsy nampoiziko izy de nandefa message izy nagnano adieu zaho izy de nandefa sarina passeport miaraka billet d'avion agnatiny de nizomeko tsara raha aiko tany omboany hoy izy de ino amizay zegny excuse ny lalahy ty avy teo nibloquen'ny lalahy ty izy de juste nandefa message adieu fô zegny lalahy ty direct nibloquen'ny lalahy izy de tsy hitany eky tsy hainy feky nanankory lalahy amizay de nalako tamy la famille nazy tagny baka hoy izy alahelo ndraiky asiranao izy satria hoy izy zareo izy olo aiky mahay azy olo aiky ankilanazy lera za tsy agny de nalako tamizare baka hoy izy alahelo ndraiky asirana de andre nagnady zegny izy hoe nagnino andre tsy nivolagna taminazy za niasa alô taminazy tsô nisy raha nahazo tsô izy naty igny andre tsy nivolagna taminahy kaiky izy efa amina aéroport avy manandefa sary aminahy sady manandefa message aminahy hoe efa vita ninay alors que zay efa namompon-draha nagnino sy ny tariny de namôsa amizay famille nazy teo fa nambidiny lalahy zegny nitokotany niaraka tragno itomobily zare roa io nambidiny de nandeha izy gaga viavy ty fa nanankory izy afany magnambidy raha amy nagnarana anao fa efo nahazo akôry taminao zegny izy de nizahavagna taratasy hoe fô vita signature anao de nifalsifieny signature anao zay nataony viavy nitantara izy taminao za tsy tia tory azo izy za tsy tia hagnino azy fa ny nampalahelo zaho izy excuse nazy tamy ry havany hoe
izy zegny avy nisy maly nataonay questionna raha tsy ampalera ika nampimaly zare izy tsy mba nandeha niboaka malô fa mila manapitry koragnanjare igny zegny raha nataony fô hitadiny avenir anazy zegny izy de nandeha ivelany ka izy viavy ty. De za amizay zegny par rapport amin'ny histoire za tsy mahay izy zany nde tegna marigny na tsy tegna marigny izy fa misy ôlo miaigny zegny hagny agnisan'izay le viavy nitantarisy taminah tamin'ny andro zay. Raha karaha zay zay tegna hoe tsy ahafahana miaigny raha karaha zay. Olo takatra déception karaha zegny matetiky sasany mamono tegna fa izy tsy namono tegna, tsy nisafidy namono tegna izy, tsy nisafidy nitory izy fa nisafidy izy zegny nagnamboatra fiaignananazy vaovao. Tsy haiko zare misy ke ino na nifagnampody na hoe na hoe nikoragna ndraiky fa za tamizegny lafidafiky taminazy toria izy hoza taminazy fa nangalatra signature anao afaka hoza taminazy hoe atsaka hoza taminazy le fitoriagnanao taminazy na hoe tsy a Madagasikara io za taminazy afaka hoza taminazy fitoriagnanao fa alefa ivelany hoza taminazy de izy nisafidy tsy hitory za tsy hitory azo izy za fa fagnanarana ho anahy io izy tamizay fotoagna zay de za ndraiky za tsy genren'olo hoe mahay relation'olo fa marobe zegny antsika viavy miaigny raha karaha zegny mahalala zegny misy relation zegny tsisy malomalo tsisy ino izy baka volagny tegna nikoragna zare 5 heures nivôlagna izy andeha agnamboatra tomobily efa izy amin'ny aéroport regny après 3 semaines mahery izy olo tsy nimaly taminao tsy nagnino taminao ndefa nagnôrogno rasy ny tany fa soiany zay mbola tsy niteraka ozy zegny soiany zay mbola tsy niteraka satria viavy ty mbola tsy 30 ans mbola moins de 30 ans viavy ty soiany zay mbola tsy niteraka ozy de za amizay zegny amitsika za baka volagna amitsika fidifidiana olo iarahana de tsy haintsika ataontsika manakôry mifidy izy satria misy olo na fidinao be magnano karakory izy ka fa tsy manjary tsy manjary fô tegna sarotro matoky olo amizao fotoagna sarotro deja aloha zegny za tsy hagnametsiny izy fa nivolagniky taminazy tamizay deja fô za taminazy fomba nifankahaizanandreo za taminazy efa aloso satria izy nanjingy kamaradinao za taminazy fa tsy nahazo izy izy avy nanjingy anao ka zay anao fa tsy premier choix anazy fa deuxième choix anazy ary efa cible anazy zegny fa viavy avy andafy fa cible anazy dikan'izegny za misy raha hafa ataonao tia za izy tia za de tsy nampoiziko izy za fitika satria zahay izy ka fa agny za ozy agnatin'ny fotoagna lava magnano vakansy agny tegna asehony za fa za prioritenazy tsy nagnady azy za fogna zegny tia hampatsiahy atsika fogna le viavy efa hoe tavita nitsangana ndraiky tamy déception niaignany tamy fiaignananazy mahaizy atsika misafidy raha tegna mahasoa atsika amy fiaignatsika tegna mahaizy olo mankatia misy fô raha andaniagna vôla io misy fô aza mantrôntrôka fa tsy voasamban'izegny relation reko nagnan'izegny misy ny ao ôdy andeha hagnano mission dieny efa saranazy magnano mariage hitan'ny vadiny Facebook misy ny sasany ao mody mandeha hely ary efa izy andafy regny misy mafy mahazo atsika zanak'olombelo fa aza misafidy mamono tegna fogna fa matoa fitsapagna sarotro be magnan'izay mandalo amy fiaignananao de misy raha tsara ambonimbonizay koa hiaignanao aminao tsy mila kivy anao fa fagnanarana ho anao igny ary ho an'le mbola tsy nahazo aza hoeky mandirava magnano tegna mahay mamindra amy fiaignana fa samby olo amy la tourinazy aza omena magnano niany lavo anao ke hoe ke tsy mahay micalcul ke za tsy mba azon'ny zegny non olo jiaby samby amy raha mahafaible izy zegny raha nahafaible izy tamy fotoagna zay tegna zay nahafaible izy tamy fotoagna zay ary histoire ty mety avan'ny lalahy ka mahita histoire ty direct fa hainjare fa ianadanjare le raha na hoe zanakalahinjare fa histoire ty fa ela efa ho avy 1 an izy ty voasaky ny publiena satria izy ka nivolagniko izy tamy fotoagna zay olo jiaby tambanja atao mety mahay azy ary za matoky zegny niany izy ka ohatra misy olo avy ambanja mizaha i en direct ty mety mahay histoire zegny
narigny histoire zay fa le vola par mois eky tsy eky eky na 25 millions marigny na tsy 25 millions marigny fa marigny histoire zegny ary za tena niezaka zany fouiller messagenay loka zagnano en direct ty fa tsy hitako seky ny captureko de ny masikeko fogna zegny agnarana anazy ndraiky soranazy de nalefako tamy commentaire fa efa ambany loatra fa tsy arako zegny le message igny de tsy hitako hoe aiza message aby message fa zany nataony vocal zay nikoragnanay de nikoragna vocal fo zay tamizegny tagnaty fotoagna lava be andrahary izy nivolagna taminao de mba entigny zegny izy andeha hagnanarana atsika tsy vola tsy nanagna koa izy tsy hatsaragna tsy misy tamina ary tagnaty fotoagna lava izy za izy célibataire fa namako izy niprésente izy tamina ary za koa izy nahita izy naresy latra zaho izy koragnanay la relation à distance aminay tagnaty fotoagna lava fa le raha mifankahita izy za afapo tamina nataony ka mitandrematsika avy koa be tegna mitandrematsika fa fiainagna ty oui 25 millions volagniny tamina 25 millions par mois izy mipetraka France zegny viavy ty avy ambanja izy 25 millions par mois alefako aminazy ikarakarana raha momba tokantragnonjare ao zegny ndraiky tomobily aby sy ny tariny io de agnanaovany lalahy ty fiainagna anazy ndraiky sakafonazy par mois zegny izy 25 millions mbola amina facture jiaby izy amizay nandesa latra izy capture aleva sara izy taminazy facture za mba alifasa fitoriagna za taminazy fa za tsy hagnano zegny izy tamina tegna za tsy titory azy izy za tamy fotoagna zay fa tsy haiko izy kiagny nanankory na mbola ty izy natonga izy tsy nitory tamy fotoagna igny fa izy la famille nazy izy nangalako azy de tamy voalohany izy la famille nazy nagnano izy zegny hoe nagnano tsy nahita après izy rehefa teo kaiky zareo izy complice nazy fogna zare tamy raha jiaby satria zareo fa au izy tragnonay nambidiny rahanay jiaby nambidiny zareo koa ninazy izy na nambidiny tsy nampagnono zaho izy tomobily nazy na nambidiny tsy nampagnono zaho loatra ilera nisokatra tamina agnarananao tragno tokotany tomobily le sokatra tamina agnarananao izy ty izy ny tegna nampalahelo za taminazy avy le izy nandeha izy tsy nirasa volagna tokony nivolagnana raha nataoko ka tsy tiany le viavy fa tegna za tsy mahay za le 25 millions na marigny na tsy marigny fa misy olo mahazo zegny par mois tsy haiko inasanazy agny tsy haiko izy io za na veuve izy agny na tsy veuve viavy ty agny fa izy ndraiky célibataire izy mipetraka en France izy sady miasa izy fa tsy haiko eky ino eky tady volanazy agny azahoany 25 millions par mois tsy haiko fa izy nahita histoire nalefako tamy Facebook taty hoe le olo aby nangataka 25 millions vidianagna bajaj igny de izy amizay nasaky nivolagna izy taminazy za ozy avoa karaha zegny de zay amizay za tsy saky zany publier satria za natatro tsy haiko zegny nagnampoana karaha hitako zegny karaha hitako magninofo zegny za mitandregny histoire anazy efa imagineko za zegny na za mitantara zegny ke karaha fa imagineko karaha hitako lelahy magnaposy tomobily tsy asitrako karaha hitako zegny izy magnaposy tomobily satria hoe nagnaposy tomobily izy nandalo te zay nataony la famille te karaha hitako zegny izy le nagnaposy tomobily iny volagna 5 heures izy volagna andeha amy garage agnamboatra tomobily kanefa ka tamy fotoagna izy tamin'igny naregnesagna izy fa de efa niplanifie raha ty rango fa ela izy tegna niplanifie lelahy ty rango fa ela lelahy fa za tsy mahay olo na olo nianatra na olo tsy nianatra eky tamy zare nifankahita fô lelahy tsy niasa juska zare nisaky lelahy tsy niasa fa tsy haiko tegna tsy haiko fa igny zegny ny histoire nambarany tamina de nivolagna izy tsy mampagno za na publienao ary tiako izy taminazy publienao izy baika mampitandry ny sasany zay ndraiky tsy midika ndraiky olo jiaby mitovy tsy midika ke hoe ke fa isarako lalàna ty fogna hoe za miantoko izy non tsy midika karaha zegny tsy olo jiaby mitovy fa raha kafa vangianao amin'olo afo zegny kafa tsy regninao olo araiky niany afa tegna tsy haiko ataoko conseil atsika fa sarotro azy tegna sarotro olo jiaby samby amy raha nandalovany samby amy raha digniny ndraiky raha tsy digniny fa araiky zegny ka nandalo taminahy aloha tegna tsy haiko nanakôry nataoko niatriky izy tamy fotoagna zay fa oui mety drombily manko zay satria izy tsy miasa izy mipetraka amy tragno mividinao de drombily zay fa izy nisafidy mamitaka de mety nahita tsaratsarahan'izay ngamba izy tamy tany nivoahany tagny ary amy firenena mandrosoka firenena nandianany izy fa tsy firenena matimaty firenena nandianany lelahy fegny satria hitako amy bienazy izy raha io izy izy omeky sary izy hitako amy bienazy fa
tsy amy tany mandroso zegny tany nandeha lalà fa tsy tany hoe ohatra hoe za tsy hanompy ny tany tsy fogna hoe debabe hoe ndika amizay io tsy mandroso fa izy firenena mandroso firenena maventy firenena nandeha nalalà ty miala izy ty fa tsy tiky zare minisika ino na misy na nipody nikoragna ndraiky zare na nifagnampody zare igny tsy haiko fa hatreto aloha zay za mbola tsy ary nagnegny nouvelle-nazy eky ary na izy mety gaga raha ty vao niany za magnano publication izy ty mety ho hitany ka izegny donc ny azoko ambarantsika niany fa hoanandre zay misy zavatra tiagna partager tsy sakanandre mipartage izy alifasa fogna za izy ka hoe raha hitako mety publiena izy de za magnano publication raha hita tsy mety publiena izy na iranao za publiena de za tsy afaka mipublie izy fa izy volaniko zegny tsy nanomboko nagnarana za tegny fa tanàna fogna olo avy ambandra zare de zegny izy merci antsika jiaby de tafandriamandry aby de iezaka za mala commentaire antsika jiaby agnatin'ny commentaire ty ato kafa vita izy ty fa ty ndraiky tsy fafako tegna tsy fafako izy ty satria histoire nitantarain'olo marigny tamina fa tsy fitadiavagna buzz zay bonsoir